Mangkin sampun raris wénten minakadi entik-entikan Ratu. Kalih kawéntenan ipun i paksi. Iriki sampun ipun mawasta idup. Ring jagat sekala kasisir antuk ampekan angin ipun entik-entikan Ratu, walu sesekadi ngikel kawéntenan ipun. Asapunika girang manah ipun entik-entikan Ratu. Kardita manah ipun mangkin entik-entikan sampun minakadi ipun prasida maurip ring jagat sekala. Waluya sakadi ampekan angin malih ngasirsir Ratu. Kemu mai sriat-sriut lemuh kawéntenan ipun makoleran. Taler raris ipun i paksi sampun taler prasida punika neda. Mangkin raris tugasipun i parajana sampun prasida punah. Wantah punika mabersih-bersih Ratu. Riantukan pet kawéntenannyané iriki ring jagaté. Kalih taler punika tain kedis Ratu. Akéh pisan kawéntenannyané Ratu. Aduh, lemes bayu. Nah, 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 nah. Né jani. Pang sing iraga sanget buin mabersih-bersih. Kéngkén yén jani ngelah ni bapa ané madan keneh, lan jani abas entik-entik né makejang. Matiang ya, matiang ya beburon kejang, kéngkén, nyak tu sing, nyak, orang. Nah, yén kéto semangat. Lautang, lautang jumah. Sanjatané matiang kedis makejang. Matiang kedis ané ada di jagat ayu. Nah, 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 nah. Aduh, aduh. Ada cihna apa né? Aduh, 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 aduh. Mulai teka ujan bales né di gumi né. Cihna apa né? Aduh, kelep rebek teka ujan, ujan bales. Aduh, tulung. Suksma. Pralaya ikanang jagat raya. Aduh, tulung, tulung. Tulung, Ratu. Belagu ragung ni pening jagat raya. Ilmu mejal sira Sang Garuda. Sampun pralaya ikanang negara. Irika mijil sira Sang Garuda bipraya nguripaken para jana anu ring jagat ayu. Maurip, maurip poingan iya. Mara juga satria maka ngaran tiang asli. Uduh, Déwa. Déwa dini ajak makejang. Pelih panglaksanané Déwané to, Déwa. Sing patut I Déwa ngamatiang minakadi sato, ngamatiang minakadi entik-entik né to makejang. Pelih panglaksanané Déwané. Nah, né jani Déwa, rengakena ajar mami. Temudan sira tiang asmi. Beberaya. Kakena rasa lawan sira. Nah, Déwa. Né laut-lautang pundut tirtan mangkin, Déwa. Melah-melahang yéné Déwa mundut. Pang prasida né Déwa. Kirang langkung antuk titiang aturang kawicaritané titiang lungsur geng rena pangampura. Wuntenan titiang antuk uncaran Parama Santi. Om Santi, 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 Om. Ya, penampilan dari Hotel Segara Village. Oh, Tri Sawaya. Om Iji. Iya, tetenau lupanira. Ana bakon sira Sang Hyang Siwa. Tumedun sira Sang Hyang Wayu. Wayu dirupa matemahang balung keswani. Bibaraya, bibaraya pada. Nyumbiang, nyumbiang wateking buta kata. Mapan kala kali drega-dregi rak. Waduh. Kasur, kasur. Sira walun ateng dirah. Perang nglawan sira Wanaspati Raja. Iya, tuwarnanan wateking, wateking pada satu mikira. Ane suba bener, takonana pelih. Banyak-banyak ne jani pada muponing suka sekali. Dini di jagat jeli kalawan melarang. Iya, iya, iya. Saraswati, Ardayung. Om Swastiastu. Ampura. Aduh, legan kena akéné. Uling di Buléléng mai joh gati. Apang cai ngaturang ayah di Sanur Village Festival. Tepuk tangan, bapak-bapak semuanya. Asli Buléléng. Asli Buléléng, nyan dia duduk ke manajer segala diri. Apang bareng pada mai pentas. Segara Village. Apang ada ngarengin apang meriah penutupan Sanur Village Festival. Aduh, bengong. Aduh, bengong. Aduh, né mara bungut adané. Né bungut kondén lekad, pepecika kén méméné apang lekad. Kéné mau potongan bungut cara jalan. Tapi bungut awak. Aduh. Né mara bungut berbeda. Bersatu. Bersatu. Bersatu dalam artian Sanur bersatu. Itu kita perlu ditiru. Ah. Bang liu, sorry, sing teka mai, sing Bang liu teka mai. Yang mau liu, teka mai, dia bisa liu, sing udah. Dia bisa liu, hotél gunane liu, Cina Segara Village liu, ada tamu, lakar kemu, akan uling di Buleleng mai. Woi, telepon deh, busan. Busak-busakan banget, jahil lagi, bapaknya. Aduh, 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 aduh. Ada telepon dan malu. Mai. Kita malu, Nek. Mai, bisa nelpon, Cayo. Nek, Nek. Woi, sama akhirnya nelpon. Mai. Halo, sayang. Mai. Oh, nu ngayah di sekarang. Nah, jangan yang beteke. Nah, apa? Oleh-oleh. Apa nak di Sanur? Ada Pizza Hut, ada Kentucky, di dalam ada McDonald, dia bangga kan panitiané ini nih. Oh, si Lomar kayak itu. Kenapa kena bener? Hah? Mangan bojog, patah. Aki mangan bojog kaki ini nih. Biar kayaknya dia pasti bisa akan ke Bedugul, boleh dado. Saya ini semangat gratis saya. Apa apa ngeliu manon? Apa, apa itu? Saya juga ada lang bebas main ke Segara, semangat ke Ketura. Nah, jadi ini gini. Oke, oke. Iraga maya dak liu kan, no? Nah. Apa iraga peduli dengan lingkungan? Nah. Lingkungan yang bersih dan aman. Apa, anu, apa cara Bali? Apa Bali, no? Bali aman, apa, lestari. Bali bersih, aman, lestari, indah. Ini ajak liu lah kan ngaturang gotong royong di sini. Oke, udah, Bang. Tiba-tiba aja. Kebersihan kota. Yes, yes, oke. Mari kawan bersama bergotong royong. Mari kawan bersama bergotong royong. Gotong royong membersihkan lingkungan kita. Gotong royong membersihkan lingkungan kita. Ambil sapu, ambil sapu, kita sama-sama menyapu. Bersih, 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 aman, bersih. Sapu aman. Enggak, sapu, ya, durasi, durasi. Abang kedas. Sapu ya, Bang Kedas, kita liu lakar maan tamu mai, makejang abang bersih, sapu, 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 abang kedas. Ngalih, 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 ngalih. Yang kiri udah cerita ada sampah, ya.